Ayo, mari kita ngetes alat serut ini dengan pakai amplas yang bisa disetel naik turun. Ini pakai amplas silinder dihubungkan dengan lahar-lahar, dan ini bor, dan ini di bawahnya tatakan amplas kasar juga untuk amplas kayu-kayu yang kasar. Jadi kita ini udah baru selesai. Mari kita mau tes untuk nyerut kayu-kayu. Halus permukaannya. Dia ngebut kan bisa bersih. Kita tes kayu yang lebih besar. Ukurannya lebih tebal.
panas. Tongkat makan kayunya kemakan kira-kira 2 mili.